Ta dengue samei tei chakhangna kai mak kang khou, kumna akai tei kai rou mak kang khou, hei tei kazam hei kai mak kang khou, akai virus tei akai khou transmit sw twmei twna ni. Kumna hei virus na akai khou gangna khou na nai how gang puni e. First kazam dengue zam symptom tu how reymei tu fever kan how rey e. Kumna thau reymei gang khou tu hei leina breakbone fever sa e twna. Meic rou baumei zam lei how zang ni, fever sw kan meic rou bau kumna sw e sa e twna ni. Meic sing gayna sw ni lam hei kazam characteristic features tei ni. Kumna kathumh sw mana rashes ni. Na kai phi bammei kasamei tei ni, kum pat bammei kan hei sw e ni, hei kathumh ta the. Treatment swna tu hei e chapchamei, hei antibiotic hei pu samei mak e, kamei tu kaganv chana ORS ti zangmei tei ni, hei tei kumna maruaimei, kumna naumei nunc khou tu kei zang kei nuhmei lammei sa e ta ORS ti zang, ti zang o, ti zang o samei tei kum tei nap tu nuhmei tei ke kadui saruk tei tiganv nuhmei twna. Hamh ta kaimei pum zam volume sa bammei ni, blood volume tei hei pak bammei kai BP maintain sw bammei nunc e, akai tu zangmei taw hei, hei maruaina ORS nunc twna maintain sw ngammei twna. Hei tei tuna zamna ngammei sa e tu hospital ta khang ta ka mak ge, warning sign kasana e. Vomiting kanu associate sw gang khang. Kumna kabung gayna sw gang khang. Heikumna tu kei zang kei nuh mak khang ni. Heikumna kazam consciousness level tei katina han kei mai khang. Drowsy katin sw gang khang. Dehydration kummei sa na gang khang. Dehydration tu kum thay nina kamuang phui gang khang. Dui kanu talau khang ni. Heikumna nunc zam hei few warning signs tei heikumna nunc khou nai kari sa e tu hospital kathumhna phungc gut lana ni drip kap khang lap kage nai ben the. Hei dengue zam prevent sw namei samei thu maruaina taw e, akai kara samei ta chakhang kuna bat tei mei kumna chakhang tikai mak khang swmei ta tei. Kumna chakhang tikai mak khang sa e tu full sleeve pheyban nunc ni tikai mak khang. Heikumna lungpeng kanu lun khang. Kumna chakhang tei breathing tisw mak khang. Kumna chakhang tei breathing tisw mak khang ta akai zam surrounding khou bammei nala kanu lam kanu tei dui tipak khang. Dui pakmei bam, stagnant swmei bam kanu tu kaina oil film swna ni kum sai rou khang. Vaccine kanu ke kasa tu taw tu gang how bam the ni. Taw India khang swn tu gangmei taw Europe kanu na tu kap thau bam the. Hei tei kathumhmei gang khou India na ke gang sai ta hei e ni gayna ngak thou pu khang tu gayna mateng pang pun the ni. Hei kanai the kumna padeih sw mana maruaimei khat sai tu parental education. Tukummei ganv khou doctor la zauh ni zam cho, tukummei ganv khou treatment how ni zam cho samei tei ni, hei tei thay khang hei sa kum sa kumna ORS ni, ORS tu ti zang dan dan bam tem tei, zang ngam rap sam khang kakhou tei kathumhmei ganv khou hospital phungc ku rou khang ni, hei tei na the.